Trat einen Schritt zurück, als hat ihm jemand die Luft aus den Lungen geschnitten, und zwang sich, den Blick vom Schaufenster zu lösen. Sein Finger glitten über das Metall der Tür, doch ging nicht hinein. Was hat sagen sollen? Entschuldigen Sie, ich such ein Kleid, das mir ein ganz Nacht zurückgebracht hat, stattdessen blieb draußen stehen, lauscht dem Murmeln der Stadt und spürt, wie die Erinnerung sich nicht mehr aufhalten ließ. Es war jener Abend gewesen, als der Regen in feinen, geduldigen Faden vom Himmel fiel und die Straßen von Istanbul in silbern Linien verwandelt. Sie hatten sich nicht bereitet gehabt, sie waren einander einfach begegnet, zufällig, behaupteten sie, doch im ersten Wassen beide, dass es im Leben selten Zufall gab, wenn zwei Menschen so lang umeinander kreisten. Damit stand unter einem schmalen Vordeck, die Arm sich geschlungen, die Haar leicht feucht, das Licht einer Laterne Maltesart Schimmer auf ihr Gesicht. Das Kleid schmiert sich in ihr Silhouette, nicht auffällig, nicht laut, sondern mit dieser stillen, souveränen Eleganz, die kann immer in bewundert hat. Trat auf sie zu, das Herz im Hals, die Stimme kleiner, als sie hat klingen lassen wollen. Du freierst, sagt und sie lächelt nur, die klein, vernünftig lächeln, das in immer retet und zugleich ruiniert. Sie gingen los, ohne Ziel, als sie das Gehen selbst die Antwort auf all das, was sie nicht aussprechen konnten. Die Stadt rock nach nassem Stein und frisch gebrühtem Kaffee, irgendwo spielt jemand ein altes Lied auf einer Gitarre. Manchmal streiften sich ihr Hand, manchmal taten sie so, als wär das ein blosser Zufall. Sie redeten über Nebensächliches, einen Dreh, der Verschieben Wardens war, ein Scene, die zu ehrlich geraten war, einen Artikel, der Dinch behauptet, die beide kannten und doch nicht bestätigen wollten. Zwischen den Worten lag etwas Schweres, Zarts, Gefahrliches. Ken merkt, wie dieses Kleid, genau dieses Kleid, die Wort weicher Mott, die Pausen länger, die Stillvertrotter. Als der Regen nachließ, fanden sie ein klein Bar am Ende einer Gas, die kaum jemand zu kennen schien. Drinnen war es warm, Glas klirrt, Stimmen mischten sich zu einem sanften Rauschen. Sie setzten sich in ein Eck, und für einen Moment fühlt es sich an, als hatten sie die Welt ausgespürt. Was such du Hut, fragt damit, und kann hort mehr in dieser Frage, als die Wort Varieten. Sucht einen Grund zu bleiben, einen Grund, nicht wieder zu gehen, wenn es im schönsten war. Sie sprachen über verpasst Chancen, über Nachte, in denen sie hatten anrufen können und es nicht taten, über Nachrichten, die angesendet blieben, while stolz manchmal lauter schrei als das Hers. Lagte in einer Stelle, und ihm fast die Stimme brach, und sie legt ihr Hand einen Atemzug lang auf seinen Arm. Ein Kusser, stillehaltender Kontakt, und doch vibriert in ihm plötzlich alles. Draußen ran der Regen die Scheib hinunter, als zog jemand zart Schleier vor die Wahrheit. Kann erinnert sich, wie ihr Wort hort, manchmal reicht ein Moment, jar zurückzuholen, nicht, doch reverstand erst später, wie recht sie damit hat. In dieser Bar, in dieser Nacht, begen etwas, das sie nie sauber benennen konnten. Es war kein Rucker und kein Anfang, welcher Abschied noch versprechen. Es war ein Zwischenraum, in dem zwei Menschen alles wassen und doch weiter fragten, nur noch einmal die Bestätigung zu spüren, die sie schon in den Blicken gefunden hatten. Später gingen sie wieder hinaus. Die Straßen glanzten, das Wasser sammelt sich in flachen Pfützen, die das Licht zerschnitten wie klein, zerbrochen Spiegel. Hielt die Jack hin, sie schüttelt den Kopf, aber bestand darauf, und der Stoff lag plötzlich auf ihren Schultern wie ein stilles Geständnis. Sie gingen dichter nebeneinander, wurden seltener, atemzuge bewusster. Als sie in dem kleinen Platz ankamen, wo die Bäume selbst im Regen nach Sommer rochen, blieb damit stehen. Ich hab dich nie wirklich vergessen, sagt sie, und kann fühlt, wie ein zu Anger ring sein Hers endlich nachgab.
Wollt etwas Antworten, Wollt etwas sagen, das großgenig war für dies Wahrheit. Doch alles, was herauskommen, war ein raus ich weiß. In seiner Stimme lag das unausgesprochen, ich auch nicht. Es war der Moment, in dem Fingerspitzen sich fanden, vorsichtig, als lernten sie ein neues Alphabet, bei dem jede Berührung ein Buchstabe, jeder Blick ein Wort war. Der Regen hört auf, als hat die Nacht beschlossen, ihnen einen ehrlichen Himmel zu schenken. Erinnert sich daran, wie sie lachten, lies und ein wenig fassungslos, wie jemand lacht, der etwas wiedergefunden hat, von dem sicher war, es Verlorene zu haben. Das Kleid, dieses Kleid, bewegt sich mit wie ein zweiter Atem, bei jedem Schritt skimmert es Kurs, als setze es klein, helle Klammern in das Dunkel dieser Stadt. Später, als sie am Rand de Wasser standen, dort, wo die Lichter in langen Spuren über die Oberfläche glitten, sagt kann einen Satz, den nie wieder ganz vergessen konnte, wenn ich müdiger war, ward ich dich etwas bitten, das ich nicht werde und have meint damit kein Versprechen, keine Zukunft, nicht einmal einen Morgen. Meint den Mut, das Hut nicht aus Angst vor dem Morgen zu verlieren. Damit antwortet nicht sofort. Sie strieft mit der Hand das Galender, als such sie deren Halt, und sah innen. Dialeit, sagt sie schließlich, ist mut nur, hut nicht zu lügen, nicht, und sie nicht auch, und in diesem Depelten nicht ken lag ein stiller Vertrag, den beid verstanden, obwohl keiner in Ausbrach. Sie blieben noch lang dort. Manchmal redeten sie, manchmal schwiegen sie. Manchmal war das Schweigen das ehrlichst, was sie einander schenken konnten. In jener Nacht gingen sie getrennt nach Hause, aber nicht getrennt im Herzen. Und vielleicht war genau das die Tragödie. Oder das Wunder. Oder beide. Denn am Morgen kehrt die Welt zurück mit ihren Terminen, ihren Schlagzeilen, ihrem Larm. Und Gendwo in diesem Larm verler sich das, was die Nacht so ruhig und deutlich gemacht hat. Kann stand jetzt wieder vor dem Schaufenster, Jahr später, und alles, was dacht, war, ich hab diesen Moment nicht gehalten. Ich haben in die Woche verschoben, in den nächsten Monat, in einen besseren Zeitpunkt, der nie kam. Das Kleid hingte wie ein stiller Tiel. Spürt einen Impuls, sein Telefon herausholen, nur festzustellen, dass ihr Nummer auswendig wusst, obwohl so tat, als hat sie längst vergessen. Sein Finger schwebten über dem Display. Es war merkwürdig, wie leicht es sein konnte, ein ganz Gesticht mit einem Atemzug zu verändern, und wie oft man stattdessen den Atem anhielt und gar nichts tat. Nicht noch einmal, sagt halblaut, zu sich, zu der Erinnerung, zu dem Kleid, das ein Spiegel geworden war. Nicht noch einmal Wörter zulassen, das gestern das Hut frisst. Nicht noch einmal Wörter die Wahrheit zu decken, weil die Lüge bequemer skien. Und als die Terderboutique schließlich aufniet, war es nicht das Kleid, das sagt, es war ein Satz, den endlich aussprechen wollt, selbst wenn niemand ihn hört, ich hab dich nie vergessen, und ich bin mir davon, so zu tun, als war das anders.